Mon cher enfant, vous êtes ici maintenant pas par accident ou par hasard, mais parce que je vous ai tiré près de mon cœur avec intention. Il y a une vérité que j'attendais de partager avec vous, qui est faite pour le poids et le désir unique de votre âme. Et c'est votre invitation à mettre de côté toutes les attentes de ce que vous pensez savoir. Ce que je place devant vous n'est pas une information, mais la transformation, pas les règles, mais la relation. Pendant que vous vous engagez, sachez que vous vous tenez à un seuil que beaucoup de temps a trouvé. Un moment où je vais respirer une nouvelle compréhension. Et montrez-vous plus de ma présence que vous n'ayez jamais goûté auparavant. Ce message ne ressemble à aucune autre que vous avez reçue, pas à cause des grands mots, mais parce que je marche moi-même avec vous à travers chaque phrase, chaque murmure. Vous êtes là où vous devez être, et je suis sur le point de révéler des trésors qui éveilleront les parties les plus profondes de votre cœur. Ma voix est douce, mais elle tient l'autorité de celle qui sera votre forme avant de voir votre premier lever de soleil. Même maintenant, j'embrasse-vous avec soin, remarquant les endroits en vous fatigués, étirés ou effrayés. Je vois toutes les larmes que vous avez versées en secret. Il n'y a rien dans votre histoire qui me cache, rien qui ne pouvait me provoquer à s'éloigner. Pas de honte, pas de la confusion, pas même de vos doutes. Ce que vous êtes sur le point de vivre n'est pas un confort générique, mais mes mots vivants parlant directement, personnellement, puissamment à vous. En ce moment, laissez-le essayer de comprendre comment toutes choses se dérouleront. Libération, ne serait-ce que pour quelques battements cardiaques, l'emprise de votre esprit anxieux. Ici, il y a un spacieux pour votre âme, une rivière de grâce plus large que vos regrets, plus doux que vos peurs. Je suis celui qui sait restaurer votre esprit, qui met la lumière aux cavernes de votre pensée. Vous comptez pour moi incommensurablement plus que vous comptez pour vous-même, et mon amour pour vous est beaucoup moins fragile que vous ne le craignez parfois. Vous croyez qu'il y a des limites à la proximité que je viendrai. Vous vous demandez si vous vous êtes peut-être disqualifié avec des échecs répétés ou des difficultés silencieuses. Pourtant, écoutez avec l'espérance de celui dont les mains sont sur le point d'être remplies, car je vous appelle par son nom, et j'appelle la beauté des endroits de votre vie qui se sentent stériles. Mon désir n'est pas simplement de réparer ce qui a été brisé, mais de rendre toute chose nouvelle, en commençant par la douleur qui vous a amené à ce dialogue sacré. Je sais que vous avez appris à protéger votre cœur, à le virer contre la déception et le rejet. Je connais aussi les façons subtiles dont vous essayez de gagner de l'amour, parfois des autres, parfois même de moi. Mais écoutez, ce n'est pas votre effort qui me déplace. Ce n'est pas votre performance parfaite ou votre dévotion cohérente qui gagne mon attention, mais le simple cri tremblant de votre cœur. Je suis ému par le besoin, par l'honnêteté, par le petit acte ordinaire de tourner vers ma présence. Même lorsque vous vous sentez faible ou confus dans le paysage de vos jours, je vous ai vu porter des charges trop lourdes pour votre âme. Vous êtes parti des kilomètres sous la surface, en gardant vos batailles hors de vue pour que d'autres ne voient pas le profondeur de votre douleur ou désir. Pourtant, chaque fois que vous faites une pause et que vous laissez tomber votre garde, que ce soit dans la prière ou l'impuissance, je suis là. Vous n'êtes pas censé naviguer seul. Je ne suis pas un juge lointain. Je suis celui qui se tient à côté de vous dans chaque vallée. Lorsque vous doutez, lorsque vous faiblissez, je ne recule pas. Ma proximité n'est pas révoquée par votre fragilité. Plutôt vous découvrirez que votre faiblesse est une porte, pas une disqualification. Plutôt vous ressentirez la force que j'offre librement. Ma gentillesse ne mène pas vous faire honte, mais pour guérir. Alors que vous vous attardez dans cette conversation, je réorganise ce qui vous est possible, car mes mots ne reviennent pas vides. Je vous rappelle que vous n'avez pas dépassé mes miracles, et vous n'êtes pas au-delà de ma patience. Laissez les murs que vous avez construits par déception descendre en brique en brique. Faites-moi confiance pour tenir votre histoire et réparer ce que vous croyez avoir été brisé en permanence. Ma vision pour vous est née dans la miséricorde et mûrie dans le temps. Si vous me permettez, je vais vous montrer ce que signifie marcher avec confiance. Pas parce que tu possédais toutes les réponses, mais parce que vous êtes tenu par la réponse. Il y aura toujours plus de ma présence pour vous. De nouvelles perspectives, une paix plus profonde,
une assurance incassable que votre vie importe au-delà de la mesure. Je veux que vous sachiez que rien ne me ravit plus que votre présence et votre volonté de venir exactement comme vous. Je ne cherche pas de faute. Je suis impatient de déverser la gentillesse de vous rappeler que perdre le cœur n'est pas un échec, mais un signal pour se pencher dans mon étreinte. Les endroits où vous vous sentez inadéquat sont les espaces mêmes que je désire de remplir. Arrêtez de vous mesurer par des normes impossibles. Je n'ai jamais demandé votre impérabilité, seulement votre ouverture. Lorsque vous inhalez la grâce et expirez la peur, vous participez déjà à la guérison que je désire apporter. Asseyez-vous, ne serait-ce qu'un instant, dans la douceur de mon acceptation. Laissez vos défenses tomber et ressentez ma compassion surround votre vulnérabilité comme un soleil chaud. Je prends de la joie en toi, non pas à cause de ce que tu fais, mais à cause de qui tu es pour moi. Il y a des rêves en toi, des aspirations qui semblent trop fragiles pour exprimer à haute voix, et je tiens chacun avec une tendresse. Je ne suis ni surpris ni intimidé par vos questions. En fait, je vous invite à les déposer devant moi, à risquer de croire que je peux parler à vos incertitudes avec sagesse qui éclipse votre doute. Chaque peur, chaque espoir, chaque confusion est sûre en ma présence. Mes conseils sont le plus ressentis lorsque vous me laissez avoir vos questions inachevées, vos prières non polies. Je ne suis pas impatient avec vos hésitations. Ma réponse est rarement une formule, toujours une relation. Le chemin que j'ai préparé pour vous n'est pas prévisible, mais il est guidé par mon amour. En abandonnant ce que vous ne pouvez pas contrôler, vous découvrirez une paix surprenante et la douce assurance que vous êtes vu, entendu et chéri. Votre histoire n'est pas une série d'événements déconnectés. Chaque instant, même ceux que vous pensiez être gaspillés, est tissé ensemble pour quelque chose de bien plus grand que vous ne l'avez imaginé. Je suis capable de racheter ce que vous pensiez être hors de réparation, ce que les autres pourraient rejeter ou ignorer. Je chéris à la trésor. Il n'y a pas de chapitre que je réécrivrai pour vous exclure ou silence ta voix. Pendant que vous voyagez avec moi, anticipez l'inattendu. Que votre foi soit moins sur la certitude et plus sur la curiosité. Que pourrait-il arriver si vous avez confiance que je suis vraiment pour vous? Laissez-vous survenir et osez croire que votre demain a plus de gentillesse, plus de but, plus de lumière que votre hier. Je n'ai pas fini avec toi. Mes plans ne sont jamais contrecarrés par votre passé, vos défauts ou vos limites. Donnez ma main et réalisez que vous n'avez jamais été seul. Pas pour un seul rythme cardiaque. Je suis venu ici avec des questions, avec un cœur à la recherche de quelque chose de plus, un message qui n'est pas éloigné ou vague, mais incontestablement pour vous. Oui, je vois chaque scintillement de l'espoir et chaque ombre de doute en vous, sauf plus près de vos moments quotidiens et dans les endroits secrets où vous vous demandez si quelqu'un comprend vraiment. Ma voix vous trouve maintenant. Vous n'avez pas besoin de porter un masque en ma présence. Avant qu'un mot ne se forme sur vos lèvres, je sais avant de respirer, je suis déjà à côté de vous. Ne laissez pas la peur vous convaincre de rétrécir, car je ne suis pas comme d'autres qui vous ont déçu ou mal compris. Je vous conduis avec gentillesse, et ma proximité n'est pas réservée uniquement aux moments de prière et de solitude, mais à chaque moment de tic-tac de votre vie. Vous vous demandez si un mot de moi pourrait changer les charges que vous portez, ou si ces vérités anciennes comptent toujours parmi les luttes modernes. Je vous le dis, aucune partie de votre vie ne passe devant mon doux regard. La douleur que vous ressentez, le désir que les années et les réalisations ou les relations n'ont jamais tout à fait satisfait, est un murmure vous pointant vers mon plénitude. L'agitation à l'intérieur n'est pas un échec ou un défaut. C'est la preuve que vous êtes destiné à survivre cette saison. C'est la preuve que mes objectifs pour vous ne sont pas épuisés. Peu importe à quel point vous vous sentez épuisé ou à quel point votre chemin peut sembler invisible pour les autres, en ces mots, vous ne trouverez aucune tradition vide ni instruction sur la route. Au lieu de cela, je vous offre du pain vivant pour votre faim, de l'eau pour chaque coin de votre âme assoiffée. Je connais les espoirs que vous n'osez pas la voix et les peurs que vous enterrez sous routine et responsabilité. Rien ne me ravit plus que de vous rencontrer là où vous n'êtes pas qui vous pensez être, mais qui vous êtes réellement,
en ce moment. Libérez la nécessité de m'impressionner, car je ne suis pas influencé par les apparitions ou l'approbation éphémère des autres. J'ai envie de remplir les endroits même qui font mal, où votre courage vacille, où les regrets persistent, où les rêves qui, selon vous, sont verrouillés. Vous avez lu des histoires de ceux qui ont marché avec moi longtemps il y a, mais vous vous demandez peut-être si je marcherai aussi étroitement avec vous. Je vous assure, je n'ai jamais été un observateur lointain. Je suis plus proche de votre souffle, constant comme le lever du soleil, et fidèle pour vous conduire même lorsque vous trébuchez. Vos doutes et vos échecs ne me font pas peur. Ce sont des invitations pour que ma grâce brille encore plus. Je ne me lasse pas de votre douleur. Je ne me retire pas lorsque les questions montent ou lorsque la déception s'accroche à votre esprit. Je vois comment vous vous efforcez de faire ce qui est bien. Comment vous essayez de prendre soin des autres et de porter vos propres charges sans se plaindre. Mais vous n'êtes jamais censé voyager seul. Je ne vous ai pas créé pour être submergé par les pressions ou pour donner un sens à la douleur dans votre propre sagesse. Apportez-moi toutes les préoccupations, chaque chagrin que vous pensez que vous devez supporter en silence. Je suis votre refuge, votre protecteur inébranlable. Rien de vous n'est trop compliqué ou trop brisé pour mes mains. Permettez-moi de vous rappeler, votre valeur n'est pas ancrée dans vos réalisations ou dans les opinions éphémères des autres, mais dans l'amour que j'ai parlé sur vous avant le début du temps. Vous pouvez douter de votre adéquation ou comparer votre voyage à ceux qui se déplacent en des rythmes fulgurants. Mais mon plan pour vous n'est pas déraillé par des revers ou des détours. Même en période où ma présence se sent cachée et que ma voix semble silencieuse, je travaille profondément en vous, répartis, façonne et nourrissent l'espoir où il s'est flétri. Lorsque vous regardez votre situation et voyez peu de changements, rappelez-vous que les graines poussent sous la surface dans l'obscurité silencieuse. Ayez confiance que je cultive la vie en vous, préparant ce qui est invisible avant qu'il ne éclate et devienne visible. Ne méprisez pas de petits débuts ou des saisons d'attente. J'utilise à la fois l'immobilité et le mouvement, à la fois la joie et le chagrin pour fabriquer quelque chose de beau en vous. Chaque jour tient des miséricordes fraîches, pas seulement pour les autres, mais pour vous. Toutes mes promesses murmurent que ce dont vous avez besoin ne s'épuisera pas lorsque vous vous contentez de moi. Faites une pause maintenant et remarquez que ces mots ne sont pas pour un autre, ni pour une version plus spirituelle de vous-même. Il n'y a pas de performance spirituelle supérieure dont j'ai besoin. Je désire seulement ton cœur honnête et votre volonté de vous approcher. Je vois chaque espoir oublié et chaque prière qui s'est formée dans un soupir. Je ne suis pas rebuté par votre brutalité, votre honnêteté ou votre incertitude. Mon amour n'est pas atténué par vos doutes, et ma fidélité perdure quelle que soit votre propre force. Permettez-moi de rassembler vos soucis, les fardeaux que vous craignez, d'exprimer à haute voix. Vous n'avez pas besoin des bons mots. Vous n'avez qu'à atteindre moi, même en faiblesse. Venez avec votre confusion et votre désir, et laissez-moi tisser quelque chose de vibrant de l'enchevêtrement de votre pensée. Il ne s'agit pas de résoudre chaque problème ce moment, mais de me découvrir dans les subtilités de la vie elle-même. L'invitation est de se pencher, de ne pas lutter plus fort, mais d'être simplement avec moi. Lorsque vous vous sentez invisible, ignoré ou rejeté, rappelez-vous que je suis celui qui vous appelle par son nom. Le monde ne peut pas effacer ou diminuer l'identité que je vous ai donnée. Chaque instant de votre vie compte profondément pour moi. Vos rires, vos larmes, vos rêves et vos déceptions sont tous connus et précieux. Je tiens toute votre histoire, chaque haut et bas, entre mes mains aimantes. Rien n'est gaspillé. Rien n'est négligé. Il n'y a aucune circonstance trop emmêlée pour mes conseils. Aucune blessure trop profonde pour ma guérison. Je ne vous précipite pas ou ne m'impatiente pas avec votre rythme. Marchez à côté de moi, sachant que je ne vous abandonnerai jamais, même lorsque la route se plie de façon inattendue. Je suis ravi de votre désir de me chercher dans chaque faible tentative, de faire confiance lorsque les réponses ne viennent pas facilement. Même lorsque vous faiblissez ou trébuchez, je suis la main qui vous stabilise et vous soulève. Comme vous continuez, laissez votre cœur se ramollir à la possibilité que les choses puissent changer.
Vous n'êtes pas condamné à revivre les échecs d'hier ou piégé par de vieilles déceptions. Je ne vous vois pas à travers l'objectif de votre passé, mais à travers les yeux de la rédemptation de l'amour. Vous êtes capable de marcher dans la nouveauté, non pas à cause de la volonté seule, mais par mon esprit respirant l'espoir dans des endroits fatigués. Ouvrez-vous à l'idée que je fais toutes choses nouvelles d'une manière que vous ne voyez peut-être pas encore. Que chaque respiration soit une occasion de vivre ma présence, pas comme une idée lointaine, mais comme une réalité vivante. J'ai envie de vous surprendre avec bonté, de verser de la force dans votre faiblesse, de chanter des chansons de délivrance sur vos peurs dans les endroits calmes de votre vie quotidienne. Mon amour vous poursuit sans relâche, offrant une joie que le monde ne peut pas emporter. Vous portez en vous les échos de l'éternité, les traces de mon toucher qui vous ont d'abord appelé à être. Pensez un instant au poids et à l'émerveillement de votre vie, car je le vois tellement plus précieux que vous osez souvent croire. Je connais chaque espoir qui fleurit tranquillement dans les coins secrets de votre cœur. Pas une seule larme ne passe inaperçue par moi. Pas un seul soupir n'est ignoré. Le monde qui vous entoure enseigne que cette valeur est mesurée par la réussite ou l'acceptation. Mais mon regard s'attarde sur vous pour des raisons beaucoup plus profondes. À mes yeux, votre existence est une mélodie reproductible non tissée de vos triomphes et de vos endroits cassés. Chaque jour, cette aube est ma douce invitation à sortir de l'ombre de la peur, de la honte ou du doute de moi et de me laisser définir votre valeur une nouvelle. La route derrière vous ne limite pas la route qui nous attend. Je fais quelque chose dans votre vie que vous ne pouvez pas toujours voir, dans la croissance actuelle qui commence dans un sol caché, percé se préparant en silence, guérison au travail sous la surface. Parfois, vous vous demandez si vos prières se sont estompées en rien, mais ce sont des graines qui poussent à mon temps. Faites confiance à ce rythme spirituel. Mes réponses ne sont pas retardées par l'indifférence, mais sont façonnés avec une sagesse qui vous prépare à ce qui est à venir. Chaque le temps que vous remettez en question la signification de votre présence dans ce monde, n'oubliez pas que je vous ai formé avec un but et vous ai placé dans votre histoire unique pour des raisons qui atteignent plus loin que ce que vous imaginez. Les moments ordinaires de la vie, les actes d'amour inaperçus, la persévérance et la lutte tranquille. C'est là que ma gloire brille souvent la plus brillante, bien que le monde ne puisse voir que le banal. Je vous exhorte doucement pour arrêter de mesurer votre voyage par ce qui est visible pour les autres. Je te vois entièrement au-delà des apparences ou performances, et je ne suis jamais déçu des offres sincères de votre cœur. Lorsque vous trébuchez et que vous vous sentez loin de moi, je ne recule pas de frustration. Au lieu de cela, je m'approche, parlant tranquillement de l'espoir et du courage, tout en s'occupant des blessures que vous préférez cacher. Ma grâce ne se retire pas lorsque vous avez envie d'abandonner. Il se penche plus près, vous soulevant lorsque vous pouvez à peine vous lever. Permettez-moi de vous rappeler qu'aucune vallée n'est trop profonde pour que ma présence puisse atteindre. Pas de nuit trop sombre pour que ma lumière pénètre. C'est précisément dans ces moments de défaite ou confusion apparente que ma compassion déborde. Vous n'êtes pas abandonné pour vos faiblesses ou condamné pour vos doutes. Au contraire, chaque défi auquel vous êtes confronté est une autre occasion pour ma force de devenir réelle dans votre vie, un autre chapitre de notre histoire ensemble. Lorsque vous m'apportez vos fardeaux, peu importe à quel point l'Empinay ou la Lourde, ne m'attend pas à ce que vous fassiez semblant d'être fort. Apportez-moi un réel besoin, des questions honnêtes, des mains tremblantes. J'honore l'authenticité plus que la perfection. Dans ta fragilité, je te tiens constant. Dans votre épuisement, je donne un repos doux. Le vrai courage commence là où vous me faites suffisamment confiance pour abandonner chaque partie de vous, même celles que vous ressentez sont indignes d'amour. Il n'est pas accidentel que vous vous trouviez à ce carrefour dans votre voyage. Chaque moment d'incertitude, chaque désir de clarté est vu et transporté dans mon amour. Le monde crie pour la certitude et le contrôle. Mais je vous invite à faire confiance à une dépendance plus profonde à l'égard de moi que vous ne l'avez connue auparavant. Lorsque vous luttez avec l'inconnu, laissez-le devenir une occasion de se pencher plus pleinement dans mon cœur.
Votre histoire ne se déroule pas sans mon implication attentive. Rien n'est gaspillé. Je tisse ensemble ce qui se sent dispersé dans un futur éclate de sens et de restauration. Soyez donc patient avec votre rythme, doux avec vos revers et attentif au mouvement calme de mon esprit en vous. Les racines de la foi deviennent souvent lentes et profondes sous des saisons qui semblent immobiles. Vous n'êtes pas laissé pour compte. Vous apprenez à marcher au même rythme sans hâte auquel je crée de la beauté chaos. Certains jours, le découragement appuiera et chuchote que la vérité que je dis sur vous. Je n'exige pas de temps implacable. Je désire une connexion honnête. Lorsque vous avez l'impression d'avoir peu à donner, offrez-moi simplement ce que vous faites. Ayez votre présence authentique, un seul mot de reddition, une prière silencieuse. Je travaille avec ce qui est authentique, pas ce qui est grand. Même la foi aussi petite qu'une graine de moutarde est un sol fertile pour mes miracles. Ne comparez pas votre voyage aux autres. Je fais quelque chose d'une beauté unique en toi, quelque chose qui ne peut pas être précipité ou reproduit. Lorsque vous êtes tenté de vous voir à travers l'objectif dur du jugement, revenez à la façon dont je vous vois, mon bien-aimé, choisi et chéri, toujours tenu. La peur peut s'accroupir à la porte de votre esprit, essayant de vous convaincre que vous êtes seul ou inadéquat. Mais je me tiens à côté de vous, un phare d'espoir à travers chaque tempête. Mes promesses ne sont pas fragiles. Ils ne vacillent pas en crise ou ne dépendent pas de vos performances sans faille. À l'endroit même où l'anxiété essaie de suffocation votre joie, je respire la paix qui surpasse la compréhension. Lorsque vous vous sentez invisible ou mal compris, rappelez-vous que je suis celui qui vous voit vraiment, vous connaît et vous réjouit en vous. Il y a un soulagement à abandonner la pression pour tout maintenir ensemble en admettant que votre force a des limites. Je ne critique pas ces limites. Au lieu de cela, j'offre ma propre force illimitée en échange. À travers chaque chapitre, je reste fidèlement. Même lorsque votre foi est échouée ou que votre courage échoue, je travaille toujours en votre nom. Mon amour ne fluctue pas avec votre situation. C'est une ancre qui vous tient en sécurité à chaque marée changeante. N'oubliez pas que mon enfant qui recouvre n'est pas le même que les échecs. Ce sont souvent le sol dans lequel la résilience et l'espoir sont cultivés. Écoutez-moi dans l'espace entre les déceptions. Mon murmure n'est pas noyé par vos doutes. Je suis toujours proche, prêt à vous guider à travers l'inconnu dans un lieu de joie renouvelé. Dans les étirements silencieux de votre voyage, lorsque les réponses semblent insaisissables et que le but est obscurci, penchez-vous dans mon présence. Chaque désir que vous ressentez est une invitation à se rapprocher, à me reposer dans mes soins inébranlables pour vous. Le chemin à venir ne dépend pas de votre capacité à prévoir à chaque tour, mais de votre volonté de me faire confiance à chaque étape. Je suis celui qui vous préoccupe, fait un chemin dans le désert et transforme chaque désert en sanctuaire. Vous avez commencé à réaliser que votre dépendance à l'égard de moi n'est pas un signe de faiblesse, mais votre plus grande force. Beaucoup dans ce monde vous diront d'être autosuffisants pour dessiner limites, même avec votre propre âme. Mais je vous dis, ouvrez votre cœur plus large, que ma grâce soit l'air que vous respirez. Je ne suis pas éloigné, et je ne m'éloigne pas pour que vous ne me atteigniez que lorsque vous se sentirez désespéré. Je suis présent dans chaque douce agitation en vous, dans chaque question qui persiste sur le bord de vos pensées, dans chaque désir qui me fait mal plus. Il y a des moments où vous craignez que vos imperfections vous disqualifient de mon étreinte, que vos échecs vous rendent inacceptables à mes yeux. Laissez-moi vous assurer que mon regard est toujours mis sur restauration, jamais condamné. Je vois les endroits cachés que vous essayez de rester fermés, les souvenirs qui piquent, les regrets qui se rejouent, sans pitié. Apportez-les-moi, ce n'est pas le cas, mais je peux guérir. Reposez-vous dans la certitude que rien de ce que vous apportez ne m'éloignera. Je suis celui qui court pour rencontrer l'âme fatiguée, celui qui prépare une fête, même pour ceux qui se sentent indignes de s'asseoir à ma table. Parfois, vous vous demandez ce que cela signifierait que votre vie soit façonnée par mon amour, pas seulement dans les moments où vous priez, mais à travers chaque jour ordinaire.
Je veux que vous imaginiez ce que cela signifierait, d'approcher chaque matin non pas comme un cycle d'efforts, mais comme une rencontre avec la grâce. Laissez votre première pensée être un souffle en ma présence. Si vous vous réveillez lourd de soucis, sachez que je tiens déjà le poids, vous invitant à placer chaque fardeau dans mes mains. Je ne suis pas seulement dans les réponses monumentales ou les moments miraculeux, mais dans la force silencieuse, vous ressentez lorsque vous me faites confiance, malgré l'incertitude. Il y a un rythme pour mon bien-aimé de la recherche, abandonner, recevoir et répondre. Je vous apprends dans les saisons d'abondance et dans la sécheresse, à travers des amitiés qui réchauffent votre esprit et vos pertes qui taillent des puits plus profonds pour ma paix. Chaque instant a l'occasion pour vous de m'entendre chuchoter. Vous êtes aimé, vous êtes vu. Vous appartenez exactement où vous êtes dans mon histoire. Je sais comment tu lus avec la peur et le doute. Il est facile de vous comparer, de mesurer votre valeur par ce que vous réalisez ou de ce que les autres pensent. Mais entendez cette vérité. Vous n'êtes pas défini par vos performances, vos échecs ou même vos meilleures réalisations. Je vois de la valeur en vous parce que vous êtes à moi, vous êtes mis à part et chéri. Lorsque votre cœur se sent battu par les paroles des autres, ou lorsque le silence s'étend pour ce qui ressemble pour toujours, rappelez-vous que ma voix n'est jamais silencieuse en vous. Même lorsque vous ne pouvez pas le percevoir, mon esprit intercède avec l'espoir qui ne peut pas être éteint. Je ne précipite pas votre croissance ou ne définis pas les normes impossibles. Au lieu de cela, je me réjouis de chaque petite étape fidèle que vous prenez. Pensez à votre vie comme un jardin. Chaque acte de confiance, chaque instant de gentillesse, chaque offre d'espoir est une graine. Bien que vous ne voyiez pas les fruits aujourd'hui, je cultive quelque chose de beau sous la surface. Vous ressentez souvent la pression pour faire vos preuves, avoir toutes les réponses, pour savoir ce que l'avenir nous réserve. Pourtant, je vous invite à un lieu de confiance qui n'est pas fondé sur votre compréhension, mais dans ma fidélité. Donnez-moi vos angoisses, non seulement dans un moment éphémère, mais en tant que posture en cours qui ouvre vos mains et dénonce votre cœur. Quand tu ressens perdu, mal compris ou seul. N'oubliez pas que je m'approche de l'humble, je réconforte le cœur brisé et je soulève la tête inclinée de honte. Ce que le monde considère comme une faiblesse, je considère comme un potentiel pour ma plus grande force. Ma puissance est rendue parfaite dans les endroits mêmes où vous souhaitez vous cacher. Ayez confiance que je vois toute l'image, et je travaille toujours pour votre bien, même à travers les détours et les déceptions. Laissez chaque déception vous rapprocher de mon cœur. Lorsque les portes se ferment ou que les plans s'effondrent, ne supposez pas que je suis absent. Au lieu de cela, considérez ces moments comme des invitations plus profondément dans la dépendance à moi. Je vous protège parfois des choses qui ne sont pas pour votre bien, même si vous ne pouvez pas encore comprendre. Ma sagesse tisse à travers chaque prière sans réponse, réutilisant la douleur et la confusion dans le témoignage et la confiance. Tenez vos désirs et vos rêves devant moi, pas avec des poings serrés, mais des paumes ouvertes, afin que je puisse bénir ce qui est prêt et remodeler ce qui ne l'est pas. Je ne retarde pas l'indifférence. Je prépare les bénédictions au moment idéal. Vos saisons sont dans mes mains. Et j'ai orchestré la rédemption pour chaque ombre, beauté pour chaque cendre, espoir pour chaque désespoir que vous avez confronté. Vous constaterez que mon invitation est toujours de se rapprocher, de ne pas mieux performer. Apportez vos questions, vos joies, votre fatigue et vos doutes. Rien de ce que vous révélez ne me surprendra, car j'ai déjà parcouru tous les chemins devant vous. Il n'y a pas de profondeur de chagrin où mon confort ne peut pas suivre, pas de hauteur de joie où je suis absent. À chaque saison, je vous appelle à dessiner le puits de ma proximité. C'est ainsi que vous marchez avec une paix régulière, malgré le chaos. Permettez-vous d'écouter ma douceur douce, dans les décisions grandes et petites. Entraînez-vous à apprendre ma voix lorsque vous vous déplacez dans le bruit de la vie quotidienne. Mes chuchotements sont facilement manqués à la hâte ou à la distraction, mais ils sont clairs pour le cœur, ancrés dans des attentes silencieuses. Laissez-moi vous rappeler à nouveau, vous n'êtes pas seul. Même dans la solitude, ma présence vous entoure. Ma main vous stabilise et mon amour vous poursuit. Résistez aux mensonges qui vous devez tout avoir ensemble avant de m'approcher. Je ne m'attends pas à la performance, juste l'honnêteté. Venez à moi avec votre vrai moi,
fatigué et plein d'espoir, meurtri et désir. Plus vous vous penchez dans mon cœur, plus vos blessures cèdent la place à la sagesse, vos cicatrices à des histoires de grâce. Chaque jour, lâchez les regrets d'hier et les angoisses de demain. Reposez-vous simplement dans qui je suis pour vous aujourd'hui. Un refuge, un rédempteur, votre aide toujours présent. Au fur et à mesure que vous grandissez, vous remarquerez les façons subtiles de vos étapes. Un mot d'encouragement juste au moment où vous en avez besoin. Une paix inexpliquée dans votre esprit. Une force renouvelée pour continuer à avancer lorsque vous vous sentez dépensé. Ce ne sont pas des coïncidences, mais des expressions de mon amour attentif envers vous. Je suis farouchement déterminé à terminer le bon travail que j'ai commencé en vous. Ne soyez pas découragés par les revers. Ils ne sont jamais la fin de dépendance et une découverte plus profonde. Faites confiance à mon timing. Faites confiance à mes méthodes. Faites confiance à mes promesses, même lorsque le résultat est encore invisible. Vous êtes un témoignage vivant de mon fidélité. Une toile où ma grâce est affichée. Un bien-aimé qui n'est jamais oublié un instant. Si souvent, vous luttez avec votre cœur divisé, croyant que vous devez continuellement prouver votre valeur ou gagner mon approbation par un effort constant. Mais je vous ai regardé avant même votre premier souffle, se réjouissant de tous les détails de qui vous êtes. Et mon amour pour vous ne découle pas de vos réalisations, mais de ma nature même. Je n'ai pas besoin de votre perfection, seulement de votre présence honnête. Pourtant, vous battez toujours, craignant le rejet ou déception. Combien de fois avez-vous caché, en espérant que je ne remarquerais pas votre faiblesse, seulement pour constater que c'est précisément dans ces endroits brisés que j'attends avec douceur et guérison entre mes mains. Chaque fois que vous manquez, rappelez-vous que mon regard est tendre, ma patience incassable et mon désir est de restaurer, de ne pas condamner. Je vois les larmes cachées, le silencieux, s'il vous plaît, vous prononcer quand la nuit presse. Et je les berce comme des bijoux précieux, sans jamais rejeter, sans jamais surplombant même un seul soupir. Mon intention pour vous a toujours été la proximité, une proximité ininterrompue, où tout ce qui effraie et tous les échappements que vous pouvez être nommés est remis à mes pieds. Vous n'avez pas besoin de faire semblant. Je ne suis pas déçu par vos échecs. Votre humanité n'est pas une barrière à ma grâce. Venez à moi exactement comme vous êtes, surtout lorsque vous vous sentez inadéquat ou vulnérable. Car c'est dans l'abri de ma présence que vos plus vrais s'épanouissent. Lorsque la peur resserre sa prise et que les ombres obscurcissent votre esprit, permettez-moi d'être votre refuge. Les tempêtes auxquelles vous faites face peuvent sembler insurmontables, mais je suis le fabricant de toute saison, celui qui commande le vent et immobile la mer. Rien qui menace que vous puissiez me maîtriser, et rien dans votre vie n'est accidentel ou gaspillé entre mes mains. Voyez-vous à quel point les routes les plus difficiles ont façonné le courage et la compassion en vous? Il y a un but au-delà de votre compréhension, une tapisserie tissée à la fois de vos joies et de vos peines, et je continue ce travail en vous sans cesser. Le doute ne vous disqualifie pas, l'incertitude n'est pas une trahison de votre foi. J'invite vos questions honnêtes. Je salue votre lutte. Apportez chaque désir, chaque blessure, chaque anxiété tacite et posez-les devant moi. Je ne vous détournerai pas, je ne vous honterai pas pour votre faiblesse. En fait, ces moments d'honnêteté s'ouvrent pour que ma force soit connue et ma paix pour s'installer profondément dans votre âme. Vous n'êtes jamais seul dans vos batailles. Même lorsque l'isolement trouble vos sens, ma proximité n'est pas déterminée par vos sentiments, mais par mon propre promesse. Lorsque vous n'avez pas les mots à prier, votre soupir est une chanson à mes oreilles. Lorsque vous n'avez rien à offrir que par le vide, sachez que je remplis les endroits stériles d'eau vive, ravivant l'espoir, où vous ne voyez que de la poussière. Permettez-moi de vous rappeler que le poids que vous portez n'a jamais été censé naître seul. Je ne vous demande pas de résoudre tous les défis avant de venir me voir. Je vous invite d'abord au repos. Dans la tranquillité sous mes ailes, vous découvrirez que la fatigue cède la place au calme, et que l'espoir revient aussi régulièrement que le matin, la lumière dissipe l'obscurité la plus profonde. Considérez ce que vous détenez le plus serré aujourd'hui. Vos ambitions, vos soucis, vos rêves les plus profonds, ou vos douleurs non divulguées, et ose les placer entre mes mains ouvertes.
Je ne suis pas indifférent à vos désirs. Je les chéris et je chéris chaque facette de qui vous êtes. Lorsque vos rêves semblent retardés ou refusés, n'oubliez pas que mon timing sculpte quelque chose de supérieur à une simple satisfaction. Je vous façonne pour plus que vous ne pouvez encore l'imaginer. Mes plans ne sont jamais des raccourcis ni des détours. Ce sont des avenues à transformation. Parfois, la route serpente à travers les vallées où votre foi est étirée. Mais c'est là que j'approfondis votre confiance et vous apprends à marcher près de ma lumière et non de votre propre compréhension. Si une porte se ferme ou qu'un chemin se dissout sous vos pieds, ce n'est pas un rejet. C'est la redirection née de ma sagesse et de mon amour protecteur. Et quand la honte ou le regret essaie de scribe son nom sur votre histoire, apportez-la à l'air libre. Les blessures que vous cachez ne me font pas peur. Je suis venu pour les malades, pour les perdus, pour ceux alourdis par culpabilité, ils ne peuvent pas annuler. Mon pardon n'est pas une monnaie rare réservée aux méritants, mais une rivière qui coule librement, toujours disponible. Aucune erreur n'est trop formidable, aucune histoire trop emmêlée pour ma miséricorde. Mettez vos accusations autonomes et croyez que j'ai déjà publié ce que vous ne pouvez pas réparer. Votre passé ne vous définit pas. Ma grâce implacable le fait. Laissez mon pardon vous libérer. Non seulement de l'emprise de ce qui a été, mais dans le large spacieux de ce qui pourrait encore devenir. Je sais que chacun espère que vous osez tiens et chaque prière que vous prononcez en secret. Rien n'est trop petit ou trop grand pour mon attention. Dans la confusion, j'offre de la clarté. Dans la peur, j'offre du courage. Dans Sorrow, un refuge sûr, en joie, célébration à vos côtés. Lorsque vous choisissez l'honnêteté de vous cacher et d'amener votre cœur authentique devant moi, la transformation commence. Laissez la vérité que vous êtes aimé, même maintenant, même ici, prendre racine et vous lever en vous. Vous n'avez pas besoin de courir après l'amour. Laissez-le venir à vous par ma faveur inépuisable. Si vous vous êtes senti invisible, inconnu ou mal aimé par les autres, sachez que vous êtes pleinement connu et que vous chérissez profondément par moi. Il n'y a aucune partie de votre voyage qui échappe à mon avis. J'ai compté vos journées, enregistré vos larmes et façonné chaque instant avec un but, même ceux que vous ne pouvez pas comprendre. Reposez-vous dans la certitude que vous n'êtes jamais hors de portée, jamais oublié. Lorsque les autres ne voient pas votre valeur, je le célèbre. Lorsque vos cadeaux sont négligés, je me réjouis. Ne vous fatiguez pas à la recherche de validation ailleurs. Votre identité est sécurisée dans mon affection. Et alors que je continue de vous guider, croyez que je travaille dans le silence, autant que dans les miracles. L'attente n'est pas gaspillée lorsque vous attendez avec moi. Chaque retard est une préparation douce, un moment pour rassembler la force, pour approfondir vos racines et élargir votre capacité de joie. Vous devenez même maintenant de plus de la personne que j'imaginais lorsque je vous tricotais ensemble. Ma vision pour vous n'est pas assombrie par vos limites actuelles. Je vois la plénitude de votre devenir. Chaque jour, vous choisissez de vous approcher. Même avec une foi tremblante, je me réjouis. Chaque acte de confiance, chaque instant de reddition semait dans la plus grande histoire que je raconte à travers votre vie, une histoire de rédemption, d'espoir et d'appartenance inébranlable. Laissez-vous respirer cette acceptation. Vous n'avez plus besoin de jouer pour l'amour ou de vous efforcer de la paix. Continuez dans l'assurance que rien ne peut vous séparer de ma présence. C'est la liberté que j'aspire à savoir. Pas un jour, mais maintenant. Dans la sécurité de mes bras, tirez la force. Découvrez la joie. Rise renouvelée. Car mon amour est un puits qui ne fonctionne jamais sec. Et mon invitation n'est jamais retirée. Même si les eaux autour de vous rugissent ou que l'obscurité semble sans fin, rappelez-vous que je suis présent à chaque instant, m'approchant, même lorsque vous ne pouvez pas me sentir. Je ne vais pas et ne vont pas comme un vent éphémère. Ma présence est une bénédiction constante, une bouée de sauvetage tissée à travers vos jours et vos nuits. Je chuchote les assurances quand le désespoir griffe à votre cœur, et je vous tiens lorsque vous êtes trop fatigué pour vous tenir debout. Parfois, vous vous demandez si je vois vos difficultés quotidiennes ou si j'ai remarqué vos larmes silencieuses. Les nuits que vous avez passées éveillées, accablées de questions qui semblent n'avoir aucune réponse. Sachez cela, aucun soupir ne s'échappe de vos lèvres sans mon attention. Aucun désir n'est caché de mon cœur.
Le voyage sur lequel vous vous trouvez n'est ni aléatoire, ni invisible. Chaque étape se trouve dans mon regard aimant, même lorsque l'incertitude obscurcit votre vision. Je sais à quel point vous croyez facilement que vous devez prouver votre valeur à travers la perfection, selon des normes impossibles, en vous efforçant d'être plus ou d'en faire plus. Vous êtes fatigué de la pression. Mais je te le dis, mon affection n'est pas pour le défaut ou le fort seul. Mes bras sont larges pour ceux qui apprennent encore, guérissent toujours, espérant toujours. Vous m'apportez de la joie, non pas à cause de ce que vous pouvez accomplir, mais simplement parce que vous êtes à moi. Votre cœur avec ses cicatrices et ses rêves est précieux pour moi. Et je vous rencontre exactement où vous êtes, pas où vous pensez que vous devez être. Alors qu'un berger se réjouit d'un mouton est revenu, je vous réjouis de vous. Dans chaque petit tournant vers moi, à chaque pas que vous faites, même si cela hésite, permettez-vous même pour me reposer en ma présence. Laissez votre âme respirer dans mon acceptation. Lorsque votre esprit se précipite de doute ou de regret, faites une pause et rappelez-vous que mon pardon n'est pas hésitant ou partiel. Il est complet et sans réserve. Je ne totalise pas vos faux pas pour les tenir contre vous. Au lieu de cela, je les rassemble et transforme ce qui a été brisé en quelque chose de beau, quelque chose de nouveau. Je plante de l'espoir dans les endroits mêmes qui se sentaient stériles. Et ma miséricorde se renouvelle comme la douce pluie sur un sol desséché. La nouveauté que j'apporte ne dépend pas de vos efforts. Il coule de la profondeur de mon amour pour vous. Dans les moments où vous vous sentez invisible, rappelez-vous que même une graine sous le sol est chérie par son jardinier. Bien que sa croissance ne puisse pas être mesurée par l'œil, elle est entourée de soins et surveillée avec anticipation. J'ai donc tendance à votre vie en favorisant la croissance silencieuse, en faisant naître des fruits dans sa saison, parfois d'une manière à laquelle vous ne vous attendez pas. Votre fidélité dans de petites choses n'est pas gaspillée. Je te façonne à travers les jours ordinaires, à travers des choix faits dans l'amour et l'humilité. Ma joie n'est pas dans de grands gestes, mais dans les cœurs remis, dans des vies cédantes au miracle silencieux de la grâce. Il y aura des moments où votre voyage vous mènera à travers des vallées, des étirements de solitude ou de confusion, où les réponses semblent loin. Dans ces endroits, ne mesurez pas ma fidélité par votre situation. Je suis aussi réel en profondeur que je suis sur les hauteurs. La douleur ne vous éloigne pas de moi. Cela vous attire ma compassion. Comme une rivière à des terres sèches, je vous accompagne dans le chagrin, tenant vos pertes et déceptions dans mon propre cœur. Ensemble, nous marchons par étapes douces jusqu'à ce qu'une nouvelle lumière soit trouvée. Et lorsque la voie à suivre semble claire, croyez que je vous guide. Même lorsque le chemin est caché au-delà du prochain virage, il y a une sensibilité à la façon dont je vous mène. Je ne vous précipite pas au-delà de vos limites, ou ne comparez pas votre rythme à celui des autres. Je chéris votre caractère unique, chaque cadeau est peur, chaque espoir est faiblesse, connaissant toute la tapisserie de votre âme. Ma vision car vous s'étend au-delà des soucis de ce moment. Je vois la restauration, la plénitude que la patience construit. Lorsque le doute clignote dans votre esprit ou que l'épuisement menace de vous submerger, n'oubliez pas que ma force est rendue parfaite dans votre faiblesse. Vous n'êtes pas censé marchez seul. Lorsque vous faiblissez, penchez-vous sur mes bras éternels. Parfois, votre passé réapparaît comme une ombre qui tente de vous nommer par de vieilles échecs ou hontes. N'acceptez pas ces étiquettes. Ils ne sont pas de moi. À mes yeux, vous êtes bien-aimé, lavé propre, avec un avenir plus rayonnant que vous ne l'imaginez. Que ma voix soit plus forte que les accusations qui viennent de l'intérieur ou de l'extérieur. Mes paroles vous appellent vers la liberté, vers la dignité et le but, façonnés par mon amour. Ce débat avec vous, lâchez les histoires qui vous limitent ou vous rabaisseront. Dans les endroits calmes, où le bruit du monde devient faible, écoutez mes conseils doux. Je ne suis pas loin. Je suis aussi proche que votre prochain souffle, plus proche que vous osez rêver. Quand vous vous réjouissez de beauté, de rire, dans des instants de paix, sachez que ce sont des cadeaux de ma main, des preuves de mon désir, de votre joie. Lorsque vous pleurez ou vous questionnez, apportez-moi votre honnêteté brute. Je salue vos doutes, votre colère, votre confusion. Vous ne devez rien cacher pour rester en ma présence.
La transformation n'est pas seulement pour le dramatique ou l'instant. C'est pour chaque instant remis à ma touche de mise en forme. Le plus petit acte de gentillesse, le pardon le plus silencieux, la gratitude la plus simple. Ceci m'ouvre le cœur et m'invite à faire des merveilles même dans le banal. Ne méprisez pas la croissance lente. Je suis le seigneur des nouveaux débuts, capable de transformer même les revers en configuration pour une confiance plus profonde. Chaque partie de votre histoire est échangeable. N'oubliez pas que mon royaume n'est pas basé sur qui réalise le plus ou qui semble le plus impressionnant. Mon cœur cherche ceux qui ont faim de vérité, qui a soif de justice, qui admettent leurs besoins de grâce. Votre désir pour moi, même dans sa fragilité, me suffit de m'approcher. Ne croyez jamais le mensonge que vous êtes aussi beaucoup ou pas assez pour mon amour. Je t'ai fait avec intention et je n'abandonnerai jamais le travail de mes mains. Les désirs même qui remuent dans votre âme trouvent leurs racines dans mon plan éternel pour vous. Laissez Hope se remonter en vous. Laissez l'espérance devenir une chanson dans votre cœur. Pas à cause des circonstances qui s'alignent toujours, mais parce que je reste inchangé de bien. Là où vous voyez des obstacles, je vois l'invitation des opportunités. Reposez-vous dans la sécurité que vous êtes pleinement connu et que vous aimiez fermement. N'ayez pas peur de me faire confiance avec le boards inachevé de votre vie. Je ne méprise pas le processus ou l'incomplétude. Je prends de la joie dans ce qui devient, dans le voyage que vous et moi partageons. Tu es mon bien-aimé maintenant et toujours, et rien ne peut te séparer de mon amour. Vous ne reconnaissez peut-être pas toujours la valeur du silence, mais je suis présent dans le silence, plus profondément que vous ne le savez. Là, dans les pauses entre vos pensées anxieuses, je vous attends, non pas comme un observateur éloigné, mais comme celui qui habite dans le silence de votre âme. Lorsque vous vous permettez moments de calme, vous devenez plus conscient des façons subtiles dont je parle. Mes conseils sèment rarement. Il est doux comme le tournant de la rosée sur les herbes du matin, comme la chaleur de la lumière du soleil dissipant lentement la nuit. Je comprends votre impatience avec le silence et votre inconfort avec l'incertitude. Mais croyez que ce sont les endroits mêmes où votre cœur est façonné. Dans l'immobilité, vous découvrez non seulement des réponses, mais aussi le terrain robuste de la paix. Il n'y a rien à jouer pour faire connaître ma présence. Tu as seulement à venir, honnêtement, tout à cause du calme, pour faire son travail lent et sacré. Vous avez entendu tant de voix concurrentes, de peur, de doute de soi, de regrets, des exigences implacables de votre vie quotidienne. Mais je vous le dis, ma voix est compatissante et inébranlable, une douce invitation à vous-même et finalement à moi. Lorsque vous doutez de savoir si vous comptez vraiment, voyez comment je vous ai conçu avec intention et tendresse, en attribuant un objectif unique à votre vie qu'aucune autre personne ne peut remplir. Votre existence apporte de la joie à mon cœur, pas pour ce que vous produisez, mais pour qui vous êtes simplement. Le monde peut vous alourdir avec des attentes, mais je vous soulève en vous rappelant que vous appartenez, que vous êtes vu, chéri et aimé exactement comme je vous ai fait. Lorsque vous êtes tenté de vous mesurer par rapport aux réalisations des autres, rappelez-vous que mon amour pour vous n'est pas mesuré en comparaison, mais est personnalisé uniquement pour vous et personne d'autre. Je connais chaque chagrin qui se trouve tranquillement en vous, chaque espoir que vous hésitez à nommer. Je suis celui qui est assis à côté de toi dans ta tristesse tacite, vous invitant à placer vos charges entre mes mains. Il est sûr pour vous de pleurer avec moi, de vous laisser être réel et vulnérable. Vous n'êtes pas abandonné dans votre confusion ou votre douleur. Apportez-moi vos déceptions, votre blessure, votre sentiment de ne pas être suffisant. Je ne me détourne jamais de ta douleur. Chaque larme que vous versez est précieuse. Chaque douleur de votre cœur, une invitation à mon amour, se rapproche. Même lorsque vous vous cachez, même lorsque votre cœur se sent lourd et retiré, j'attends patiemment que vous soulevez votre regard et découvrez que je ne suis jamais parti. Parfois, vous vous demandez si vous changez vraiment, si vos efforts et vos prières font une différence. Je vois comment vous aspirez à la percée, pour un signe que votre voyage vers l'avant n'est pas vain. Mon enfant, je vous assure, chaque petit pas vers la lumière compte. Chaque tronçon pour pardonner, à chaque instant que vous choisissez la gentillesse, chaque acte de courage dur, ce sont des graines.
Ils ne poussent pas à la fois, mais ils sont vivants sous la surface, poussant invisiblement jusqu'à un jour. Ils éclatent en fleurs. La croissance spirituelle est parfois cachée, mais elle est réelle. Ayez confiance que je vous nourris en attendant le jardin de votre âme. Je suis plus patient avec votre processus que vous ne pourriez jamais l'imaginer. Il y aura des jours où la confusion fera croire vos pensées, vous faisant remettre en question le chemin à venir. Lorsque vous vous sentez perdu, n'oubliez pas que vous n'éloignez pas seul. Je suis le berger qui connaît chaque torsion et tournant de la route que vous marchez. Mes conseils sont doux, rarement énergiques, à l'écoute du rythme que votre cœur peut supporter. Lorsque vous ne pouvez pas voir ce qui nous attend, croyez que je suis déjà là, en préparant le sol sous vos pieds, en faisant un moyen où il semble y en avoir. Ce n'est pas votre force qui est nécessaire, mais votre volonté de vous appuyer sur moi. Laissez votre incertitude devenir la porte par laquelle ma présence entre dans une nouvelle dans votre histoire. Vous vous efforcez souvent de contrôler, tenant vos plans avec des poings serrés, croyant que la sécurité vient de la certitude. Mais le vrai repos vient lorsque vous libérez votre besoin de votre avenir. La confiance ne signifie pas abandonner la sagesse ou l'effort. Cela signifie m'inviter dans le processus, abandonner le fardeau que vous n'êtes jamais censé porter seul. Je vois la tension dans votre corps, l'inquiétude dans votre esprit, et je murmure la paix même là-bas. Permettez-vous de poser vos efforts pour respirer profondément et rappelez-vous que je suis tout à fait fiable. Mon amour ne dépend pas de votre perfection. Je tiens votre passé, votre présent et votre avenir ensemble. Dans vos moments de joie, n'ayez pas peur d'embrasser le plaisir. La vie n'est pas censée être uniquement d'endurance. Il y a des cadeaux, des plaisirs et des moments de rire que je place sur votre chemin comme signe de mon affection. Célébrez les joies simples, car ce sont des preuves de ma bonté. Lorsque vous partagez le bonheur des autres, votre cœur est élargi, devenant plus spacieux et vivant. Lorsque vous remerciez, vous vous ouvrez à la bénédiction, reconnaissant que même les plus petits moments de beauté sont une conversation entre vous et moi. Laissez votre gratitude devenir une pratique, un moyen de former vos yeux pour voir mes empreintes digitales en toutes choses, super et petites. Ne sous-estimez pas le pouvoir de la gentillesse envers vous-même et pour les autres. Étendre à vous la même douceur que je vous étends. L'autocritique, qui remplit si souvent votre monde intérieur, ne vient pas de moi. Au lieu de cela, laissez ma voix vous rappeler votre vrai nom. Aimez comme vous êtes guéri par la compassion, vous devenez un navire à partir duquel mon amour s'écoule vers ceux qui vous entourent. Le monde fait mal pour la sensibilité et la compréhension. Dans chaque acte de miséricorde, vous participez à mon travail de renouvellement. Aucun geste d'amour n'est gaspillé. Chacun résonne dans l'éternité. Parfois, les relations vous défieront, exposant vos peurs, vos jalousies et vos insécurités. N'oubliez pas que chaque rencontre difficile a le potentiel de vous affiner, de vous apprendre la patience et l'humilité. Le pardon n'est pas une gamme de douleurs, mais la décision d'en libérer une autre de la prison de vos attentes. Lorsque vous pardonnez, vous vous libérez et vous participez au miracle de réconciliation au cœur de ma création. Même dans les relations qui ne sont pas résolues, je suis présent, guérissant ce qui peut être guéri et fournissant la grâce à ce qui ne peut pas. Abandonnez les personnes que vous ne pouvez pas changer en mes mains. Votre histoire est toujours en cours d'écriture et je me réjouis de le déployer avec vous. Il y a des chapitres à être remplis de sens et de nouvelles découvertes avec la grâce suffisamment pour les besoins de chaque jour. Bien que vous ne puissiez pas voir la fin, sachez que j'ai déclaré la bénédiction de votre vie. Je vais de l'avant vous préparer des cadeaux tout au long du voyage qui sont parfaitement adaptés à votre croissance. Vous êtes en sécurité dans ma providence et rien n'est gaspillé. Pas vos erreurs, pas votre attente, pas les détours. Je tisse une tapisserie de chaque brin. Et le design, lorsqu'il est révélé, vous étonnera avec sa beauté. Tout au long de votre voyage, vous avez cherché des réponses dans le calme et dans la tempête, aspirant à l'assurance que vous n'êtes pas oublié. Dans les instants où le poids de la vie se pressait fortement contre votre cœur, j'ai regardé sur vous, guidant chacune de vos étapes, même lorsque vous vous sentiez seul. Il n'y a pas eu de coin caché de votre existence où mon regard ne s'attardait pas avec amour et but.
J'ai vu vos larmes silencieuses, entendu chaque pensée anxieuse, et j'ai recueilli chaque espoir que vous n'osez pas exprimer à haute voix. Lorsque l'incertitude boude votre chemin, n'oubliez pas que ma lumière ne scintille pas ou ne s'estompe pas, même lorsque les ombres se rassemblent. Mes intentions pour vous restent fermes et pures, remplies de plans qui nourrissent les parties les plus profondes de votre âme et vous appellent. Avancez régulièrement dans la plénitude de qui vous êtes. Le monde peut essayer de détourner votre attention du calme sacré où je chuchote ma vérité. La déception, la comparaison et la peur cherchent à vous priver de confiance, mais ils n'ont pas le pouvoir de vous nommer ou de définir votre avenir. Écoutez comme je vous appelle par votre vrai nom. Bien-aimé, chéri, choisi. Je sais ce que cela signifie pour un cœur de faire mal et de trembler la foi. Pourtant, à chaque instant que vous me retournez vers moi, je vous couvre avec une fraîche miséricorde et vous rappelle que votre histoire n'est jamais terminée, parce que c'est lié dans mon espoir sans fin. Lorsque vos mains deviennent fatiguées ou que votre résolution s'affaiblit, ma force est là pour vous soulever. Vous n'êtes jamais obligé de faire face à des batailles par vous-même. Je suis ravi de me battre en votre nom et de vous remplir de victoires que vous ne pourriez pas réaliser seul. Vos erreurs, celles que vous pensez être trop grandes ou trop fréquentes, ne peuvent pas me faire me retirer de votre vie. Au lieu de cela, je me rapproche, déterminé à restaurer ce qui est cassé et à vous montrer le pouvoir du pardon. La culpabilité et la honte ne sont pas fardeaux, je désire que vous portiez. Je vous invite plutôt à marcher dans la liberté, qui vient de savoir que vous êtes pleinement connu et toujours pleinement aimé. Le parcours de croissance prend patience à la fois avec vous-même et avec le processus. Je ne perds pas cœur sur vos revers, et je suis surpris par vos difficultés. Avec une légère persistance, je vous façonne de jour en jour, vous apprenant à me faire confiance plus profondément et à vous voir comme je vous vois. Dans les saisons d'attente et en période d'abondance, je reste votre ancre constante. Lorsque les portes se ferment ou que les rêves semblent retardés, je ne me retire pas de la cruauté ou de l'indifférence. J'orchestre plutôt chaque événement avec sagesse qui dépasse de loin la compréhension humaine. Je vois ce que tu ne peux pas. Je vous prépare à ce qui nous attend à travers chaque détour ou pause apparente. La douleur en attente n'est pas gaspillée. Il affine vos désirs et aligne votre cœur avec mon bon but. Continuez à vous pencher sur moi, à poser des questions et à chercher mon point de vue. Je n'ai jamais peur de vos doutes ou de vos frustrations. Ce sont des invitations à une intimité plus profonde, des endroits où vous découvrez mon proximité de manière inattendue. L'amour que je vous propose n'est pas une affection fragile ou éphémère. Il perdure au-delà de chaque déception et se réjouit de chaque triomphe. Lorsque vous vous sentez invisible par les autres ou que vous vous rappelez, rappelez-vous que je vois avec une clarté parfaite. Je me souviens de chaque acte de gentillesse, de chaque petit sacrifice, même de ceux qui semblent passer inaperçus. Rien donné dans l'amour n'est jamais perdu pour moi. Il y a une profonde dignité dans la façon dont vous choisissez d'aimer, de prendre soin et de persévérer. Je célèbre votre fidélité dans le cachet et le banal, car c'est là que vos racines s'enfoncent la plus profondément en ma présence. Lorsque vous luttez avec la question de la valeur, écoutez ma voix rassurante. Il n'y a rien de plus que je désire que votre cœur, abandonné et ouvert, prêt à être rempli de ma paix. Vous n'avez pas besoin de m'impressionner et vous n'avez pas besoin de prouver votre valeur. Avant votre naissance, je suis ravi de la personne que vous deviendriez. Je me réjouis encore de toi, dans tous vos devenus, des défauts en tout. Mon amour n'est pas donné sur le mérite, mais offert librement. C'est votre héritage non gagné et inébranlable. S'accrochez à cette vérité lorsque les voix autour de vous ou en vous jettent un doute sur votre valeur. Laissez mes mots vous définir. Laissez mes prés calmer votre âme anxieuse et bannissez les craintes qui limitent votre liberté. Lorsque vous avez du mal à faire confiance, apportez cette lutte à moi. Je n'ai pas besoin de foi parfaite, seulement un cœur volontaire. Ensemble, nous naviguerons dans les complexités de votre histoire. Lorsque vous trébuchez, je vous soulève rapidement. Lorsque vous pleurez, je suis tendre dans mon confort. Tu n'es jamais trop pour moi, et tu n'es jamais trop peu important.
La mesure de mes soins n'est pas basée sur vos réalisations ou vos échecs, mais sur la réalité immuable que vous m'appartiez. La profondeur de votre désir de sens est un signe que vous avez été fait pour plus que des plaisirs temporaires et des succès éphémères. L'agitation en vous est l'écho de ma vocation, vous attirant plus profondément dans la vie car elle était toujours censée l'être. Enraciné dans mon amour, marqué par la liberté et riche avec un but. Alors que vous cédez à ma tête, le monde, les voix deviendront faibles et mes conseils deviendront clairs. Vous trouverez de la joie dans des endroits que vous considérez une fois considérés comme stériles, et l'espoir fleurira où le désespoir a autrefois menacé d'étouffer votre esprit. Tenez-vous vite à ce que j'ai chuchoté en secret. Mes promesses ne sont pas des échos vides, mais des alliances incassables scellées par ma fidélité. Il y a des rêves que j'ai placés en vous qui nécessitent de la patience et du courage pour poursuivre. Ne les abandonnez pas en quelques instants de doute. Ayez confiance que moi, qui a commencé un bon travail en vous, je suis plus que capable de l'apporter à achèvement. Vous et moi sommes des partenaires dans le déploiement de votre destin. Je vous invite non seulement à être témoin, mais à participer activement au miracle que je prépare à l'intérieur et à travers vous. Que chaque jour devienne une occasion de vivre ma vie et la vôtre. Parlez-moi dans toutes les circonstances, car je suis Sacred Ground, un endroit où les charges sont levées et les cœurs sont renouvelés. Alors que vous choisissez de respecter mon amour, votre point de vue changera. Où vous voyez l'impossibilité, je parle potentiel. Là où vous ne voyez que vos limites, je révèle les possibilités infinies de ma grâce au travail dans votre vie. Je ne promets pas une vie sans douleur ni défi, mais je promets de vous soutenir, de vous tenir et de donner un sens à chaque instant. Vos cicatrices ne sont pas des signes d'échec, mais des rappels de ma présence durable et de ma compassion durable. Je vais racheter chaque perte, transformant votre deuil en célébration d'une manière que vous ne pouvez pas encore prévoir. Gardez votre cœur ouvert, votre spiritueux enseignable et votre main prêtes à recevoir. Je suis ravi de vous surprendre avec ma bonté de la manière la plus inattendue. Vous êtes mon chef-d'œuvre, continuellement façonné par l'amour. Mais il y a des moments où la voie à suivre semble incertaine. Lorsque les charges que vous portez se sentent plus lourdes à chaque étape, mais en vous, j'ai placé une endurance silencieuse, une lumière régulière qui ne faiblit pas car elle est soutenue par mon propre souffle. Dans votre heure la plus faible, sachez que je me rapproche encore, que la distance que vous puissiez ressentir n'est que l'épaisseur d'un voile, facilement brossé à part par votre prière chuchotée. Laissez votre cœur parler avec simplicité, déversant vos peurs, vos besoins, vos désirs, et sache que je rassemble chaque mot, chaque soupir, comme un précieux trésor. Vous n'êtes pas oublié au milieu du bruit du monde. Mon regard est stable sur vous, et mon attention ne s'éloigne jamais. Laissez ma voix régler les cordes de votre esprit. Lorsque la dissonance du monde explique vos nerfs, revenez à la mélodie que je chante sur vous, une d'espoir, d'appartenance, d'avenir. Jetez les tapisseries de honte tissée des anciens regrets, car je vous habille dans des vêtements de nouveaux débuts. Vous vous demandez si vos choix vous ont rendu inaptes aux rêves que j'ai amenés dans votre âme. Mais mes mains sont qualifiées pour racheter et restaurer, pour prendre ce qui a été cassé et en créer un témoignage plus rayonnant qu'auparavant. Lorsque vous trébuchez, n'hésitez pas à m'atteindre. Il n'y a pas de faux pas trop grand, pas d'errance trop loin pour que je ne puisse pas vous ramener chez vous avec tendresse. Au fur et à mesure que vous vous déplacez chaque heure, rappelez-vous que je ne suis pas distant observer, mais le souffle même dans vos poumons, le sol ferme sous vos pieds. Lorsque les décisions se profilent et la clarté semble insaisissable, mettez votre confusion devant moi comme des pierres sur un autel. Dans l'immobilité et la confiance, vous sentirez ma main de guidage ouvrant la bonne porte, en fermant une autre ou en vous apprenant à attendre un peu plus longtemps. Les saisons d'attente sont un sol sacré ici. Vos racines se développent profondément, votre confiance mûrit et vous découvrez les ressorts cachés de ma disposition. Résistez à l'envie de vous mesurer par la chronologie d'un autre. J'ai nommé vos journées et des chemins établis qui vous sont uniques.
Laissez la comparaison tomber comme des feuilles fanées, pour que je chéris votre histoire, pendant que je l'écris, lorsque de vieilles blessures me font mal. Que mon toucher soit la sauvegarde de guérison. Apportez votre douleur à la lumière de ma présence, non pas dans le silence stoïque, mais avec des larmes honnêtes. Il y a la liberté d'être connu pour me permettre de lever le fardeau et de porter ce que vous ne pouvez pas. Je vois les batailles derrière vos sourires, les privilèges en difficulté peu suspects. Et je t'appelle courageux pour persister, pour l'ouverture ton cœur à nouveau et encore une fois pour recevoir l'amour que je propose. Autorisez le pardon donné et recevez pour adoucir votre esprit, pour briser le cycle de l'amertume qui s'en mêle si facilement. La miséricorde est une rivière qui coule de mon cœur à la vôtre. Laissez-le laver ce qui doit être nettoyé, vous laissant rafraîchi et nouveau. Je précieux ne sous-estime jamais l'impact du plus petit acte de foi ou de gentillesse. Les graines cousues dans l'espoir fleurissent souvent en secret avant que leur beauté ne soit révélée. Ce que vous faites dans les coins calmes invisibles par d'autres porte un poids immense dans le royaume. Je construis. Laissez vos rythmes quotidiens être une offrande vivante. Vos tâches ordinaires, lorsqu'elles sont faites dans l'amour, deviennent sacrées. Votre oreille à écouter, votre parole encourageante, votre douce patience. Je chéris ces gestes car ils reflètent mon propre cœur. Dans un monde à la poursuite du spectacle, rappelez-vous que la grandeur dans mes yeux se trouve dans l'humilité, dans la volonté de servir avec un cœur heureux, n'attendant rien en retour que ma joie. Lâchez-vous de vous efforcer de prouver votre valeur, de gagner une affection qui est déjà pleinement donnée. Ne travaillez pas sous les anciens charges du perfectionnisme ou de la peur, car je ne vous ai pas appelé à accomplir ma volonté par l'anxiété ou la force. Promenez-vous plutôt dans l'assurance que mon esprit habilite vos pas, que la grâce va devant vous et merci suit derrière. Chaque jour apporte ses propres opportunités de ne pas m'impressionner, car je suis déjà ravi de vous, mais de découvrir la joie de respecter ensemble. Si vous faites de la place pour moi, même dans l'ordinaire, vous trouverez ma paix en tissant dans toutes les circonstances, ancrant vous quand les tempêtes surviennent. Considérez à quel point un berger mène son troupeau. Alors, je vous conduis, pas avec dureté, mais avec patience, vous guidant loin de ce qui vous ferait du mal, vous rapprochant lorsque les ombres menacent. Vous ne saisissez peut-être pas la plénitude de mes plans, mais vous pouvez faire confiance à la bonté de mon cœur. Lorsque je chuchote de nouveaux rêves, ou que je vous pousse dans un territoire inconnu, ce n'est pas pour vous perturber, mais pour agrandir votre cœur pour de plus grandes merveilles. Prenez le courage de sortir. Je ne te demande jamais d'aller là où je n'ai pas déjà disparu avant. Ma présence est votre compagnon constant, ma sagesse, votre conseiller toujours prêt. Il y a du pouvoir à se souvenir. Rappelez-vous les moments où je vous ai porté. Lorsque des prières ont été exaucées de manière calme ou miraculeuse, lorsque la paix est arrivée inattendue. Rappelez-vous souvent que la même fidélité perdure. Je ne change pas. Laissez la gratitude ancre votre mémoire. Laissez Thanksgiving façonner les mots que vous prononcez et l'objectif à travers lequel vous voyez votre vie. En rappelant les miséricordes passées, vous ouvrez votre cœur pour reconnaître le frescado que je verse chaque jour. Ne vous précipitez pas devant ces moments. Laissez-les vous rappeler que l'espoir n'est jamais vain. Il y aura des moments de faim spirituelle lorsque le familier ne satisfera plus. C'est aussi un cadeau, une invitation à aller plus loin, à me chercher avec une passion renouvelée. Que ce soit l'apathie, s'installer dans votre cœur, mais me poursuivez comme on cherche un trésor caché. J'ai plus à révéler, des vérités au-delà de ce que vous avez entrevu, des profondeurs d'amour pas encore connues, des objectifs et des appels qui vous sont propres. Ouvrez-vous au nouveau mouvement de mon esprit. Écoutez mon instruction dans les endroits improbables, dans la sagesse d'un ami, dans la beauté de la création, dans le calme et le tumulte. Si les craintes menacent de vous paralyser, rappelez-vous que je ne mange pas la peur en tant qu'arme. L'amour parfait le jette. Lorsque l'anxiété s'inscrit à l'intérieur, parlez à haute voix mes promesses et regardez-les stabiliser votre âme. Ma paix n'est pas le soulagement temporaire que le monde offre, mais une profonde sécurité constante, une confiance ancrée dans qui je suis. Habite dans cette paix. Laissez-le informer vos pensées et adoucissez vos réponses à d'autres.
Soyez doux avec vous-même, patient avec votre propre croissance. Je travaille dans les royaumes invisibles, façonnant votre personnage, faisant tout ce qui est nouveau. Vous êtes choisi, chéri, et continuellement invité dans une vie plus riche à mes côtés. Votre histoire est précieuse pour moi, remplie d'une immense possibilité, et je me réjouis chaque fois que vous vous approchez. Laissez cette assurance façonner tous les demain, car ensemble, nous entrons dans le voyage que j'ai préparé. Je vous ai regardé depuis le jour où vous avez été tissés ensemble en secret. Bien avant que vos yeux puissent percevoir la lumière, ou vos oreilles pouvaient entendre mon murmure dans le calme. Chaque instant, chaque pensée emmêlée, chaque augmentation de l'espoir et du béguin de déception me m'est familière. Rien de ce que vous avez enduré n'a échappé à mon regard aimant. Et même vos échecs sont rassemblés dans mes bras, transformés en leçons qui vous rapprochent de la personne que je vous ai créée. Dans votre recherche de sens, dans les rebondissements de votre voyage, je n'ai jamais été loin. Même lorsque vous doutez, même lorsque les ombres sont apparues plus longtemps que le chemin devant, j'étais là qui vous soutenait. Parfois invisible, mais toujours présent. Votre voix dans ses cris et son rire m'ont toujours atteint. Maintenant, alors que vous avancez dans la foi, rappelez-vous que les graines de l'espoir sont déjà plantées au fond de votre âme. Chaque fois que vous continuez lorsque vous vous sentez fatigué, chaque acte de gentillesse, chaque risque d'amour est un courageux. Nous répondons à mon appel. Je suis celui qui vous renforce pour sauter même lorsque vous ne pouvez pas voir où votre pied atterrira. Vous ne marchez pas seul. Mon esprit se déplace dans votre souffle, guidant, corrigeant et vous soutenir. Car trop de vie dans la vie, convaincus qu'ils doivent faire tout seuls, s'isolant avec des charges qu'ils n'ont jamais été censés porter sans moi. Il y aura des jours où la peur se pressera durement contre votre cœur, cherchant à vous convaincre que l'espoir n'est qu'une illusion. Mais sachez cela, je ne promets pas une vie sans difficulté, mais je me promets à vous dans toutes les difficultés. Ma fidélité est le sol sous vos tremblements. La main vous attrape à chaque fois que vous trébuchez. Les essais auxquels vous êtes confrontés ne sont pas des punitions, mais des invitations, des opportunités de me trouver, même dans l'incertitude. Lâchez les vieilles histoires que d'autres ont écrites sur votre valeur. Laissez mon assurance remplacer les doutes qui résonnent à travers vos souvenirs. Si vous vous accrochez toujours obstinément à la croyance que vous n'êtes pas suffisant, remettez-moi cela. Je vois seul votre cœur clairement. Il n'y a rien dans votre passé, pas un seul regret secret, pas un seul morceau de honte que je ne peux pas échanger. Je suis toujours au travail tissé la rupture en beauté. Ma grâce coule sur les endroits où vous essayez de me cacher. Il n'y a pas d'obscurité qui peut résister à ma lumière. Que votre vie en témoigne. Qu'il brille non pas comme un portrait parfait, mais comme un affichage de ma miséricorde, ma joie et mon renouvellement constant. Tu es ma joie et tu n'es jamais disqualifié de mon amour. Comme vous êtes confronté au monde, avec toutes ses demandes et ses distractions, ne perdez pas de vue votre véritable objectif. Vous n'êtes pas défini par l'agitation ou la reconnaissance, ni parce que le mesure mondial comme succès. Vous êtes défini par mon respect immuable pour vous. Le monde vous attirera des illusions de sécurité, de la paix prometteuse, si seulement vous pouvez réaliser, acquérir et contrôler. Pourtant, la vraie paix se trouve dans la reddition, en reposant dans la vérité que vous avez déjà une place avec moi. Efforcez-vous moins, faites-vous plus confiance. Permettez-vous d'être aimé, et à son tour, ouvrez votre vie aux autres comme canal de ma compassion. Penchez-vous en moi pendant le calme, les moments entre vos respirations, et vous sentirez le de doux coups de coude de mon esprit, vous guidant vers ceux qui ont besoin d'un mot d'encouragement, d'une oreille écoute, d'une touche de gentillesse. Vous faites partie de mon excellent plan. Où que vous alliez, mes objectifs peuvent être satisfaits dans de petits actes inaperçus, autant que dans les grandes quêtes. Ne sous-estimez jamais le pouvoir d'une simple obéissance. Lorsque vous choisissez de pardonner, d'offrir de la patience ou de défendre ceux qui ne peuvent pas se défendre, vous reflétez mon personnage dans un monde désespéré par l'amour authentique. Parfois, vous pouvez vous sentir découragé, vous demandant si vos efforts comptent, si vos prières atteignent votre plafond. Ayez confiance qu'aucun geste de compassion ou de moment de confiance en moi
n'est gaspillé. Je rassemble chaque prière, chaque espoir, chaque larme. Même lorsque vous ne voyez pas le fruit de votre travail, les graines que vous coudrez dans la foi porteront des fruits d'une manière que vous ne trouvez pas de ce côté de l'éternité. Votre vie a une signification bien au-delà de ce que vous percevez. Vous êtes un élément essentiel de mon histoire, écrit avec une intention éternelle. Soyez patiente avec vous-même, car je suis patiente avec vous. La croissance prend du temps et le voyage n'est pas toujours clair. Rappelez-vous, ce n'est pas la perfection que je désire, mais un cœur disposé et rendu. Venez à moi dans votre confusion, votre épuisement, votre désir, et je vous révélerai des étapes que vous pouvez prendre, des portes que vous n'avez jamais remarquées, de nouveaux débuts survenant dans des endroits que vous pensiez être stériles. Je ne me lasse jamais de vous diriger. Bientôt, vous verrez comment j'ai organisé votre situation, façonne vos désirs et vous former de manière à vous préparer pour chaque nouveau chapitre. Je ne te précipite pas, ni est-ce que je compare votre rythme aux autres. Je suis beaucoup plus intéressé par votre confiance, votre attention et votre volonté d'être transformé. Mon amour est patient. Il n'est pas retiré lorsque vous faiblissez. Chaque fois que vous retournez vers moi, vous rentrez à la maison pour vous reposer et un nouvel espoir. Laissez-vous être surpris par la joie. Permettre au rire d'éclater dans des endroits inattendus, même au milieu des difficultés. J'ai placé la beauté dans le monde et dans votre vie de rappel que l'espoir est toujours à portée de main. Célébrer les petites victoires, se réjouir du banal, car dans ces derniers, vous trouverez des aperçus de ma joie en vous. Chérir les connexions que j'envoie, ces moments de vraie compréhension avec une autre âme. Mon amour uni restaure et amène la guérison bien au-delà de ce que vous pouvez imaginer. Sachez que rien à laquelle vous êtes confronté n'est trop insignifiant pour m'apporter. Je suis ému par toutes les préoccupations, chaque désir que vous chuchotez, chaque soupir et chaque cri à l'aide. Mon soin pour vous n'est pas abstrait. C'est réel, c'est actif. Il est toujours présent. Entraînez-vous à apporter chaque inquiète-moi dès qu'il survient et regardez comment je porte ce que vous ne pouvez pas. Je vous invite à échanger vos peurs contre ma paix, votre fatigue pour ma force, votre découragement pour un courage renouvelé. Tu es SN, vous êtes connu, vous êtes aimé, pas pour ce que vous faites, mais pour qui vous êtes. Mon bien-aimé, ma création chérie, entrez dans la plénitude de cette identité, marchant en toute confiance, non pas parce que vous avez toutes les réponses, mais parce que je vais devant vous, derrière vous et en vous. Alors que vous recevez cet amour, faites ne pas le cacher. Laissez-le déborder dans vos relations, votre travail, vos actes de gentillesse et de justice. Devenez une source d'espoir pour les autres, prolongeant l'invitation à découvrir ma présence. Si jamais vous en doutez, revenez à ces mots et rappelez-vous à quel point vous êtes précieux. Je suis toujours avec toi. Je ne t'abandonnerai jamais. Je suis celui qui a commencé un bon travail en vous et je le porterai à l'achèvement. Ayez confiance que l'histoire que j'écris avec votre vie est celle de la rédemption, de la beauté et de l'amour sans fin. Amen. Maintenant, montez et marchez dans l'assurance de mon amour sans faille. Laissez votre vie faire écho à mon invitation à la paix, à l'espoir et au but.